Inatsisartut siulittaasoqarfiat kuultiusumik sølviusumillu nersornaasiisarpoq. Sapaatip akunneratali siuliani Dronning Mary nunatsinnit kuultiusumik nersornaaserneqarpoq. Nersornaaserneqarnini qanormita tiguaa? Tamanna pillugu Inatsisartuni siulittaasoq tunniussisorlu Mimi Karlsen pulaartigissavarput. Kalaaleqativut arnat illup iluani arsaattarneranni oqaluttuarisaanermut ullumikkut ilannguttoqarpoq. Ullumi kalaallit arnat pisortatigoortumik nunanut allanut siullerpaamik unammigamik Polen unammivaat. Unammineq qanoq ingerlasimanersoq illerup ingerlanerani paasisaqarfigissavarput. Aliasuuteqarneq amerlasuusugut misiginikuusimassavarput. Annaasaqarlunilu aliasuuteqarneq annaasaqarsimasut nalunngilaat qanoq sakkortusinnaatigisoq. Annaasaqarnermi oqaloqateqarsinnaaneq anniaatinillu aniatitsineq pingaaruteqarluinnartuuvoq. Maaneeqatigaakka nammineq annaasaqarsimasut maannalu kajumissutsiminnik aliasuuteqartunik oqaloqateqartartut. Illeq aallarnerlugu oqaatigissavara illerup aallartinnerani akunnerup affaa siulleq sakkortusinnaammat. Taamaammat nammineq attortisimaguit oqaluusaqarnissannillu pisariaqartitsillutit taava Tusaannga uunga normumut attavigisinnaavat. Tusaanngami sulisut oqaloqateqarnissaminnik piareersimapput. Illeq akunnermik ataatsimik aallakaatitsisussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Toqusoqartillugu aliasuutinik oqilisaqatigiiffik Aliasoqatit 2022-mi pilersinneqarpoq. Aliasoqatit inunnik kajumissutsiminnik suliaqartunit ingerlanneqarpoq. Aliasoqatit attavigineqarsinnaavoq Aliasoqatit nittartagaat aqqutigalugu. Aliasoqatit qaammammut aamma ataasiarluni Nuummi kafeertitsisarput, tassani misigissutsinik avitseqatigiiffiusartunik. Pulaartugut oqaloqatigitinnagit Aliasoqatimik aallartitsisut Det Nationale Sorgcenterimeersoq Tina Greven Østergaard aperaara, sooq nunatsinni Aliasoqatit aallartinneqarsimanersoq. Det hele starter faktisk tilbage i 2016-17 stykker. 2016, 2017-imi Kalaallit Nunaanni ilinniartitsisumit attavigineqarpunga. Taassuma ujartorpaa siunnersorneqarsinnaaneq. Taassuma oqaatigaa atuartut amerlasuut annaasaqarnikuusimasut eqimattanillu aallartitserusuttut taakku meeqqat siunnersorneqarsinnaanissaannut. Taamani Kalaallit Nunaanni pissutsit ilisimasavut killeqarput. Taamaammat misissueqattaarpugut Kalaallit Nunaanni aliasuutit suunersut paasiniarlugit, suullu pisariaqartinneqarnersut. Paasisavulli imaapput Kalaallit Nunaanni aliasuttorpassuupput, ilaallu immaqa aliasuutitik oqaluuserisannginnamikku paasineqanngitsoortarlutik. Taamaasilluni atorfilittat aamma paasisaqarnerorusupput, ikiuinissamut sakkussanik peqarusullutik. Taakkuuppummi qimagaasunik oqaloqateqartartut. Med de her anbefalinger, som byggede på 50 interviews. Nunatsinni aliasuuteqartarneq qanoq ittuunersoq paasiniarlugu inuit 50-it sumiiffinnit assigiinngitsuneersut paasiniaavigineqarsimapput. Tassani paaserusunneqarmat aliasunnermi kalaallinit suut pisariaqartinneqarnersut. Paasiniaaneq ingerlanneqareermat Aliasoqatigiitta 2022-mi pilersinneqarpoq. Det konkrete Aliasoqatit. Nationale Sorgcenterimi atugaraarput nammineq kajumissutsiminnik suliaqartunik oqaloqateqartartunik peqarluta. Tamannalu iluatsilluarnikuuvoq takusinnaallugulu tamanna iluatsilluartartoq iluarineqartartorlu. Taamaammat Aliasoqatigiitta pilersileratsigu aamma nammineq kajumissutsiminnik suliaqartunik ingerlanneqarnissaa aalajangiussimavarput. Aliasoqatit qanoq aningaasalersorneqarnersoq apeqqutigaara. Dels af Nordatlantisk. Aliasoqatit Nordatlantiske Gruppimit, tassa Folketingimit aningaasalersorneqarpoq aamma Op Foundationimit. Siunissamut qanoq pilersaaruteqartoqarpamita? Vi arbejder sammen med Grønlands Universitet om at starte en sorgrådgiveruddannelse, som vi har erfaring med for at få fag. Ilimmarfik suleqatigaarput aliasuuteqartunut katsorsaanissamik ilinniarfimmik aallartitsisoqarnissaanik suliaqarluta. Sinnattoqarpullu aliasoqatit illutassaanik ammaanissaq. Tassani ilinniarsimasunik oqaloqateqarsinnaanissamut neqeroorsinnaaniassagatta. Tassani nuannaarutigaarput Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliissuteqaramik. Sorgterapitilbud, som jo skal udvikles i tæt, tæt samarbejde med faglige aktører i Grønland. Kingumut eqqaaqissavara tassa attortisimaguit immaqaluunniit oqaloqateqarusukkuit Tusaanngamut sianersinnaagavit SMS-erlutilluunniit. Ilanngutassiamik takusaqareeratta aliasoqatiniit tassa pulaartugut saasinnaavakka, tikilluaqqorusuppakka Tippu Blutman aamma Amalia Guðnason. Tikilluaritsi. Qujan. Imminut ilisaritilaariarissi, Amalia, illit kinaavit? Uanga Amalia Guðnason. Annaasaqarnikuuvunga 2021-mi. Taava ukioq kingulleq kajumissutsinni aallartippunga. Tippu, imminut ilisaritissinnaavit? Uanga Tippu Blutman. Uanga aamma siorna aliasoqatinik nammineq kajumissutsinik suleqataalernikuuvunga. Nukkaga imminut toqulluni qimagunnikuugami ukiut 13 matuma siorna. Aliasoqatit oqaluttuarissagissiit, aliasoqatit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Immaqa Tippu. Aliasoqatit tassaavoq kajumissutsimik suleqatigiit pilersitaat, tassami suliaqarfigisarpaat. Toqukkut qimagaasimasunut aliasuuteqartunut avitseqatigiiffiusinnaasoq annissuiffik imaluunniit aamma tusarnaartuujartuinnarsinnaaneq kisimiittutut misigisimannginnissaq piniarlugu. Sulerisarpisi? Caféaftenimi piareersariarluta taava takkuttut tusarnaartarpagut. Aamma chatsertitsisarpusi assigisaallu, qanoq ingerlasarpat? Ja, chatti nutaasorujussuuvoq. Aatsaat qaammat kingulleq ammarnikuuarput. Taava sapaatip akunnerani massakkut ataasiaannaq marlunngornermi, marlunngorneq tamaasa ammatittarparput, arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamat tungaannut. Taava tassani suleqatigalu marluulluta nakkutigisarparput. Siammasinnerusumik saaffigineqarsinnaanngorniassaat aamma Nuummiinnaanngitsoq. Tassa kajumissutsimik una suleqatigiiffiuvoq aliasoqatit. Sooq ilissi nammineq kajumissutsissinnik suliaqalernikuuisi? Immaqa Amaliamut aallartikkama. Ja, nammineq annaasaqarnikuulluni pisariaqarami tassami. Takunarsigami pisariaqartitseqisut. Pisariaqartitsivugut tamatta kisianni aamma ikiuukkusunnarpoq taamatut annaasaqarnikuni. Qanga aalajangerpit illit nammineq piumassutsinik suliaqalernissat? Ukioq kingulleq september, oktober. Sunartaa pillugu ikiuuttarpit tassami? Tassa annaasaqarnermi kingunaatigut inuttut atugarisat oqinnerulernissaannut tapersersueqataarusullugu. Illit nammineq kiserliornikuusimagavit? Aappi. Tippu, illit aamma nammineq kajumissutsinnik suliaqartuuvutit. Sooruna illit ikiuutilerpit aamma? Ukua toqukkut qimagaasimasut assigiinngitsorpassuarnik ila qisuariaateqartarneq taanna maluginialernikuugakku. Taava kisianni aamma assigiiffeqartorujussuit kiserliorneq, paasineqarnissaq. Taanna amigaataasorujussuusoq malugigakku. Taava periarfissaq ammarmat kajumissutsimik suleqataasinnaalerninnut pingaartissimavara nammineq peqataaffigissallugu, ikiuerusukkama aamma. Tassa nammineq qamanngaanniit aalajangerpit? Ja. Ja. Taamatut nammineq kajumissutsimik suliaqassagaanni inuttut nukittiinissaq takorloorsinnaavara. Taamaappa? Uanga taama isumaqanngilanga. Kajumissutsimmik suleqataanerput piumasaqaatitaqanngilaq nukittunisariaqarnissaq. Piareersimanissaq immaqa taanna. Tusarnaarsinnaanissaq taavalu nammineq aqqusaagaq aallaavigalugu oqaluttuarsinnaanissaq. Taanna anneruvoq. Imatut nukittuusariaqarneq piumasaqaataanngilaq. Kikkunnit attavigineqartarpisi? Amalia? Caféaftenimi uanga taamaallaat peqataasarama tassani innuttaasut assigiinngitsut takkussuuttarput. Soqutigineqarpa? Soqutigineqarnera annertusiartorpoq. Ukummi soorlu illit chattertitsisarputit, kikkunnit attavigineqartarpisi? Assigiinngillat, ukua attaveqarnikut massakkut tassa nutaajoriarmat. Soorunami suli amerlagisassaanngillat. Kisianni massakkumut tassami taakku attaveqartuunikut tassaapput aapparminik annaasaqarnikut, meeqqaminik annaasaqarnikut, taavalu aamma angajoqqaaminik. Arlaannik ikiuulluni tarrarsertoorneq, uanga nammineq ataatagigaluarama ajunnaarnikuuvoq, tarrarserfeqartoortarpunga. Taanna ilissi tarrarserfeqaraangassi qanoq imminut, qanoq oqarsuunga immaqa imminut paarisarpisi? Taanna immaqa tarrarserfik. Aa. Soorunami taamatut kajumissutsimik sulinitsinni killitsisinnaavugut. Aamma assingusumik oqaluttuartoqartillugu arlaannik qisuariarsinnaavugut. Taava taakkua aamma inissaqartinneqarput soorunalimi qujanartumik, imatut soorlu tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalittut pissusilersornaviannginnatta taavalu siunnersuinaviarnata. Inuk annaasalik naligalugu oqaluunnissaa taanna kisimi isumagisussaagatsigu. Arlaannik taamatut utersaartoorsimagut kingunerluuteqarlutaluunniit kajumissutsimik sulereernerup kingorna. Neqeroorfigineqartarpugut supervisionertinnissatsinnut. Taava taanna atorluartarparput qujanartumik. Taanna tassa apeqqutigissallugu nammineq tarrarsertoorsimanermut assigisaanillu qanoq akulikitsigisumik soorlu psykologimik immaqa supervisionertittarpisi? Apeqqutigisinnaagukku. Ja. Caféaftenertitsinerit pinerit tamaasa neqeroorutaasarpoq. Ajornanngippat aqaguani, taamaanngippat ullualunnguit qaangiunnerani. Taava una chatti nalunartarnermut qaqugukkut taanna pisariaqartissanersoq. Ammajuaannarpoq pisariaqartitsilerutta ingerlaannaq attaveqarnissarput. Tassa paarineqarluarpusi National Sorgcenteriminngaanniit, Amalia? Ja. Aamma ulluinnarni pisariaqartitsigut nammineq attavigeriaannaavagut oqaloqateqarnissatsinnik pisariaqartitsigutta. Aliasuuteqartuusugut amerlavugut. Tamassa aperivassi. Aa. Ja. Amerlavugut. Aamma ajoraluartumik immaqa suli amerlavallaanngillat kisimiittut. Aliasuutitik nammineq piginnarlugit. Soormita nammineq pigisaripput? Tassa taanna inuup nammineq akisinnaasaa kisimi. Taava uanga soorlu nalaannikuuara nalunngikkaluarlugu kisimiinnanga kisianni kiserliornerujussuarmik misinnarsinnaasarpoq. Immaqa una soorlu qanigisannut oqarnissaq killeqarsinnaasarpoq, qanigisatta aliasutsilernginnissaq aamma perusunnartarnermik. Taava nipangersimaannarnissaq tunuarsimaaginnarnissaq tassami. Taamaaginnartoortarluta. Qanoq pingaaruteqartigaa aliasuutitta oqaluuserinissaa? Isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Ulluinnarni inuuneq ingerlaqqissappat oqinnarusumik. Oqaloqateqarnissaq pisariaqarpoq. Sunaana taanna soorlu oqaluuserigaanni inuttut ingerlariaqqinnissaq, tassami immaqa aperigaanni qanoq pingaaruteqartigigami? Una soorlu uanga nammineq nalaattanni isumaqarnikuugaluarama nipangersimaannarneq nammineq qaangiukkumaarpoq. Inuunerup ingerlaqqittarpoq, taava nipangersimaannassagaa nammineq qaangiukkumaarmat. Taava kisianni ukiut arlallit ingerlaneranni, qanoruna. Oqaasinnguisalerninni aamma allarujussuit eqqarsartaatit takkussuutileramik. Taava qanoq aamma oqilisaataatiginersut paasiartulerlugu. Taava tassani inuit uummatit oqartarnerat aamma oqaasinnguanissaq pingaaruteqarnera aamma nammineerlunga tassani aatsaat timitarsivara. Illimmi Amalia? Uanga tassani isumaqarpunga aamma oqiliartuinnartartoq. Aamma sakkussat assigiinngitsut atorlugit inuuneq ingerlariaqqissallugu soorlu meditationi iluartorujussuuvoq aamma. Taavalu oqaloqateqartarneq. Taanna oqaluttuarinerusinnaavit? Meditationi seqineq arnanumi, taanna imminut akueriniarnermi taanna atornikuuara. Iluaqutaarsuataarpoq aamma immaqa kalaallisut oqalunnera. Annaasaqarsimaneq tamatta misiginikuullugu nalunngilarput qanoq sakkortutigisinnaasoq. Uku sullittakkasi soorlu annaasaqaqqammertarpat immaqaluunniit ukiut arlallit ingerlareertaraluarpat? Tippu immaqa taanna illit maluginiarnikuusimassavat. Assigiinngitsorujussuusinnaasarput, ilai ukiut arlallit, ukiut tallimat sinnerlugit, ilai ukiut marluk, ilai ukioq ataaseq. Suli naapitaqarnikuunngilanga soorlu qaammatip ataatsip iluani annaasaqarsimasumik saaffiginnittunik. Kisianni uku kajunnerupput tassa uanga naapitakka ukiut ilivit qaangiuttarnerat kingorna. Tassa taanna uterfigeqqissavarput. Ilanngutassiamillu takusaqassuugut, Tippu oqarfiginngilakkit, aatsaat Iseraq oqarfigaakka qatanngutit. Orninnikuuarput tassa. Ilanngutassiamik massakkut takusaqarfigissavarput Tippu maani peqataasup kajumissutsiminnik suliaqartup qatanngutaa, tassa qatanngutaa angerlarsimaffianut pulaarparput. Aajuku qatanngutigiilluta asserput. Christine qatanngutigiinni pingasuusuni angajulliuvoq. Nukkani Tippu Bløtman Nuummi najugaqartoq ima ilisaritippaa. Tippu arnaavoq qanoq uteriitsoq. Soorlu angerusutani anguniaraangami qanorluunniit angusariaqarpaa. Uteriitsiivoq, arnaavoq asannitsoq, kikkut tamarmik inissaqartikkaat. Nukarlu, taava aajuku nukakka Tippulu Siinalu. Christine Tippullu nukaat Siina ukiut 13-it matuma siorna imminut toquppoq. Misigisaq artornaqisoq aqqusaarpaat. Taamaasillutik annaasaqarneq aliasunneq misiginikuullugu. Taamaammat Christinep nukkani Tippu aliasoqatigiittami piumassutiminik suliaqalersimasoq paasigamiuk tulluusimaaqaaq. Tusaqqaarakku immaqaluunniit paaseqqaarakku aalassangaatsialaarnikuuvunga imaallunga, kaa nukissaqangaarami, suminngaanniit taama nukissaqartigisoq. Sapernani alloriarluni qanoq aliasuttunik sullissisinnaaneq taanna pikkigarujussuaqaaq. Christinep nukkani Tippu ataasiaannarani nersualaarlugu inunut allanut eqqaasarpaa. Nersortaqaaq qamuunaatugut. Pikkorinnermik nukissaqarnermik. Naak imminut aqqusaagaqarnikuugaluarluni qatanngutiminnut annaasaqarneq pillugu. Christinamut apeqqutigaara Tippup taamatut inunnut sullissinera suminngaanniit nukissaqarsorineraa. Assut immaqa angajoqqaatsinninngaanniit sorivara nukissaqarneq anaanap ataatallu perorsaaneq taanna uagutsinnut isumaqartukuluugami. Taavalu uteriitsiinera. Christina Kielsen Titusenip nammineq taamatut sullissinissi takorlooruminaatsippaa. Assut taanna uannut inernarpalukuluuppoq. Taamatut suleqataanissaq takorloorsinnaanngilara uanga. Immaqa suli aamma soorlu oqartaraluarpunga oqilinikuullunga. Kisianni taamatut pisoqaraangat utersaartarama uanga. Ilimaginngilara taamatut sullissisinnaanissaqa. Naggataatigut nukkaminut ima oqarusuppoq. Tippu, asakulaarpakkit, angajut pikkorigikulaartaqaat assut, nukiteqaatsit, pikkoreqaatsit, Ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Ilanngutassiamik tassa takusaqarpugut, Tippu, tassa qatanngutippit nersualaarpaatit, nukissaqarnerarlutit. Nukissat suminngaanniit pisarpigit? Killitsila. Tassa una nukkik uanninngaanneerpoq, uanga nammineerlunga aamma pilersitaravara, kisianni una toqqammaviliisukka tassa ilaquttakka. Una angajumma oqaatigisaa taperserpara, angajoqqaaninngaanneerpoq. Anaanallu ataatallu pingaartitaat, uatsinnut meeqqaminik ingerlateqqitaat, tamarmik immikkuullarissuupput. Taava taakkua tassami inersimasunngoraluarlunga kingumut ilaaqqiviaqqittarnera, tassami. Soorlu nukittorsaattaasaramik. Taava taamaammat imminut uanga kinaassuseq aallaaviulluni kisianni aamma tunuliaqutikka taakkua nukimmik aallerput. Ukiut 13 matuma siorna nukkat toquvoq. Ilaqutariillusi taanna qanoq oqaluuserisartigivisi? Ilaqutariilluta imatut massakkut soorlu oqallisigineq ajorparput, aamma immaqa uanga Qaqortumiinngeriarama. Taava kisianni ukua annaasaqaqqammernitsinni anaanagaanerusoq. Anaanaga taanna ammasorujussuugami. Anaana taanna avitseqatigisorujussuusarnikuuvugut pisoq qaninnerani. Taava kisianni ungasilliartornerani akuttortikkiartorput. Taava una toqquia inunngorfialu taakkua qanillileraangat eqqaaqqajanerusarparput. Qanoq pingaaruteqartigiva ilaqutariinnermi tassa taanna annaasaqarsimanerup oqaluuserinissaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq ukua annaasaqarsimagaanni aamma annaasaq qanoq qanitsiginera. Apeqqutaasorujussuusarami qanoq qisuariarnissaq. Taavalu aamma ilaqutariit iluanni, ilaqutariit tamarmik immikkut qisuariaateqartaramik assigiinngitsorujussuarnik. Taava imminut inissaqartittarnissaq ilaqutariit tusarnaarsinnaanissaq pingaartorujussuuvoq. Amalia, illit uinnik annaasaqarnikuuvutit. Taanna qanoq, tassami immaqa aperisinnaavunga, qaangernikuuit? Naamik. Qanoq ineeqatiginissaa immaqaluunniit qanoq nukissaqalertarpit? Aliasunnerup inooqatiginissaa ilinniagassaavoq. Qanoq? Soorlu oqarnittut atortorissaarutit assigiinngitsut atorlugit, arlaannik tusarnaarluni imaluunniit oqaloqateqarluni. Illit taanna ingerlariaqqinniarninnut oqaluusaqartarneq qanoq atorluartigiviuk? Periarfissakka tamaasa atortarpakka. Illit nukitit tassa aamma militæreernikkut aasarpatit? Aap. Unami soorlu oqaraangavit kajumissutsinnik suliaqarlutit, qanoq tiguneqartarpa? Ilaasa eqqumiigilaartarpaat, tassami annaasara qanippoq kisianni sungiukkiartorpaat. Tippu, illimmi kajumissutsinnik suliaqarlutit oqaraangavit qanoq tiguneqartarpa? Tigulluarneqartarpoq. Taava ukua aamma qanoq ataasiakkaat alerpannaalertarput, taava sulerisarpit, taava qanoq misigisarpit. Annertuallaanngilaq tamakkua qisuariaat assigiinngitsunik ajorput. Ueqarputit marlunnillu meeraqarlusi. Una tassami taamatut kajumissutsimik suliaqarneq aamma piffissamik tigusisarpoq. Ilaquttap qanoq igivai? Kajumissutsinnik suleqataarusunninni attaveqannginninni soorunami uiga isumaga eqqaarnikuuara. Taava aamma qujanartumik tapersersormanga, tapersersornerani taamaalillunga tamanna killippunga. Meeqqakka aamma imatut mikiunnaaramik, taava nammineerneruleqqallutik, taava piffissaq nukiga allamut atorsinnaanerani taamaasillunga atorluarsinnaavarput. Taamatut ikiulluni aamma nuannerfeqarsimassooq? Ja. Iluartarpoq, aamma kinguneri. Soorlu naapititsereersimagaanni, aggersimasut peqataasimasut qisuariaattaat, qujamasunnerit taakkua tusarnaarlugit nukimik aamma tunniussisarput. Taava aamma aqaguani, aqaguaniluunniit, soorlu imminut iluarisarumaarinninnermut aamma tunniussisarpoq. Ila ikiuisimalluni isumaqartoq taamatut suliaqarneq. Nukinnik aamma tunniussisarpoq. Ja. Ukumi taamatut kajumissutsimik suliaqarneq oqaatigivat nukitsigisariaqanngilaq, kisianni qanoq kajumissaarisinnaavisi? Allat aamma taamatut suliaqalernissaat una soorlu cafeertitsisarneq Nuummi pivoq ilaa. Arlaannut kajumissaaruteqarsinnaavisi? Ja, neriuppunga Kalaallit Nunaat tamakkipajaarlugu taamatut ingerlalersinnaasut. Soorlu Sisimiuni uanga misiligajunnikuuara. Kisianni piffissaq ajulaarluni, kisianni Taseralik piareersimavoq, innuttaasunut aamma inissaqartitsissallugu. Illimmi Tippu, allanut aamma kajumissaarisinnaavit? Ja. Kajumissutsimik sulisuussugut amerlisariaqaqaagut, suli pisariaqartitseqaagut, kajumissaarutigerusoqaara annaasaqarsimasut oqaloqateqarnissamut taavalu misigisaminut oqaluttuarsinnaassuseqalereersimasunut suleqataaleqqullugit. Tassa una aamma apeqqutigerusullugu paqumigisarparput suli immaqa oqaluuserinissaa annaasaqarsimaneq. Taamaassinnaavoq. Ukua soorlu aamma paqumisunneq aamma sortaajunnik paqumineq. Ilaa sunartaa aamma pineqarnersoq oqaluuserileraanni paquminnerup tunuliaqutaa aamma allarujussuusimasinnaasarami. Paqumisunnerup qanoruna oqaatigisaat tunuliaqutaanit itisoorujussuit. Oqaasinnguunneqaleraangat paqumisunnermik immaqa tunngavinnariartarsinnaasarpoq. Tamanna aamma takullugu allamik sangusoq ilissiilluni nuannertarsimassooq. Oqaasinngortissinnaavisi immaqa arlaannik assersuuteqarlusi? Ja, soorunami, qanoq. Oqiliartortillugu takusinnaallugu oqiliartortoq taava nuannertarpoq qamuuna ikiuilaarsimalluni. Tippu, una aallakaatitaq immiipparput, tassa massakkut marlunngulerpoq. Unnugu illit, tassa massakkut Illeq ingerlavoq, massakkut tekstertitsivutit, tassa qanoq oqaluunneqarsinnaavit annaasaqarsimagima? Qanoq iliusuunga? Ja. Chatti tassa ammanerani nittartagarput aqqutigalugu chatti nassaarineqarsinnaavoq. Aliasoqatit.gl. Taava tassani nittartakkap iluaniikkamik attavissat. Chatti taava tassani nassaarineqarsinnaavoq tassuunalu allaqatigalugu periarfissaalluni. Tassa marlunngornerlu tamaasa tamanna ingerlasarpoq. Ja. Nuummilu cafeertitsineq aamma ingerlasarluni. Qanoq ineqatissunnut siunnersuisinnaavisi immaqa alloriarusukkalaarluarluni, oqaluusaqarusukkaluarluni alloriarsinnaananilu? Qanoq kajumissaarisinnaavisi ingerlariaqqinnissaanut? Immaqa kajumissaarutigisinnaavara oqaasinnguinissaq sapersarsimagaanni. Taava allaganngorlugu aallarniitaasinnaammat. Allaganngoriarlugu taava immaqa imminut atuffalluni. Imaluunniit atuffassilluni. Taava tassuuna qamaniittoq anillassooq. Taanna alloriataasinnaavoq siulleq. Tippu Blutman, Amaalialu unnuk manna, immaqaana ualeq manna, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Eqqaasitigeqqissavara tassa anniaateqarussi oqaasinnguerusullusi, oqaluusaqarusukkussilu Tusaangap telefonia SMS-ialu maanna ammavoq. Aamma tassa Tippup oqaatigisaatut aliasoqatit.gl-imut iserlutit Tippu massakkoqqinnaaq chatteqatigisinnaavat tassani annissassaqarusukkuit. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi ingerlalluarnissassinnillu kissaappassi. Qujan. Qujan. Kalaallit arnat illup iluani arsaattarneranni oqaluttuarisaanermut ullumikkut ilannguttoqarpoq. Ullumi kalaallit arnat pisortatigoortumik nunanut allanut siullerpaamik unammigamik Polen unammivaat. Taakku nunarsuarmi kakkannerpaat nummer 17-iattut inissisimapput. Polen ajugaavoq aqqaneq-marloraarluni kalaallit ataaseraartut. Unammiffiup sumut Kroatiamut illoqarfimmut Porikimut attaveqarpugut, tassaniipput nunanut allanut unammisartut Laila Platou aamma Arnaq Borup Egede. Haluukut. Hej. Hej. Unammereerlisi, maanna qanoq ippisi? Tassa ajunngilagut, ajunngilagut. Ullaaq tassa unammigassi qanoq ippa? Tassa timikkut malunnaqaaq. Sukataartupilussuugaluarpugut kisianni taakkua imminnut sungiusimanermik nukittullutillu sukkaruloorlutillu. Taakkua malugisupilussuugatta. Arnaq, una unamminissaq sioqqullugu pissangasimaqaasi? Tassa immaqa pissanganaq assigiinngikkuutaarpoq. Kisianni soorlu finalilerluni taanna misigissuseq. Pissanganaq. Aamma immaqa tassami. Uanga paaniup iluani immaqa nipitunerusinnaavugut. Paaniup iluani iseqqaarneq taanna immaqa pissanganarnerpaasimavoq. Uku arsartut sukkasoorujussuullutillu nukittugamik. Taava taanna tammalaartarnerit immaqa tassa arlallit taama misigisimapput. Sigguup ilai tungujortuinnanngorsimapput, naluarpugut immaqa pissanganerup pianik taamatut misigisaqarunarpugut. Laila, unammineq sioqqullugu inuiattut erinarsuupput appinneqarmat, qanoq misigisimavit? Tassa eqqarsaaterpassuinaasut takkupput, immaqa Kalaallit Nunaanniit immaqa ilaquttagut. Taava immaqa arsaqatigisartakkat taakku eqqarsaatinik puttussuupput, misigissutsinnik tassami aallartitsilaarput kisianni ajunngilaq. Kisianni taamatut. Aap. Unamminissinni minutsit siulliit qanoq misinnarpat? Taakkua minutsit siulliit tupannalaarpaat tassami. Qanoq timikkut sakkortutigisumik aporsisarneri, taava sukkasoorujussuarmik arsarneri. Taakkua unamminerit siullerni soorlu GM-ikujunni kampit siulliit aamma pissanganermik akoqartuaannarami. Uani ingerlaannaq landskamperluni tupannalaarpoq. Arnaq, ja, Arnaq, nunatsinni arsaraangassi immaqa taama sakkortutigisumik arsaaneq ajorpusi. Isersimaqataalluni tassa ullumi aataga oqaatigivat sakkortulaarpoq. Kisianni isersimaqataalluni ullumi qanoq ippa? Misinnarpa? Nuanneqaaq assut, nuannisaqaagut, qanorluunniit kinguaqqatigigaluarluta assut nuannisarpugut. Taavani sukataarluta immitsinnillu qiimmassaalluta qanorluunniit kinguarsimatigigaluarluta iluatsittunik tamanna pattaattarluta imminut nersualaaqattaarluta nuannisaqaagut. Laila, illimmi qanoq misigisimavit? Tassa aamma imatut naatsorsuuteqarnikuunngilanga soorlu tæt kamp immaqaluunniit soorlu unamminerit 1-1 taamatut naatsorsuuteqarnikuunngilanga, aatsaavissuaq misiliigatta naatsorsuutinniit ajunnginnerusumik misigivunga. Imaat taava Kalaallit Nunatsinnukarutta amigaatigut eqqartullattaalereerpagut maannakkumut unammineq siulleq suunuku eqqumaffissagut tamakkukujunnut eqqartuillattaalereerpugut. Taava neriuppugut tassa Kalaallit Nunaanni pigutta aamma ingerlateqqikkumaarlutigit taakkua. Arnaq, aap. Arnaq, unammineq aallartissimatsiaannartoq Polen målinik arlalinnik siuarmat qanoq eqqarsarpisi? Unamminermi imatut soorlu kinguarneq imatut eqqarsaatersuutigivallaanngilara. Aamma isumaqatigiittareernikuuvugut aamma naatsorsuutigalugu nunarsuarmi taama kakkannerpaat ilaanniittunik unammisussaalluta kinguarsimanissarput qamuuna piareersaatigereernikuuarput. Tassa imatut ingerlariaqqiinnassalluta sukataaginnassuugut taava tassami. Unammiinnassuugut tamannguaq. Qanorluunniit kinguaqqatigigaluarutta. Laila, mumereernermi unammilluarnerulerpasippusi. Muminnermi suut eqqartorpisigit? Immaqa taakku soorlu qallunaat taassagaanni dødbold, tamakkuunerusunik måleqattaartut malugigatsigit, soorlu ukuupput aftalit, qanoq systemimi ingerlasarami aamma futsali. Taava ila uagut taakku immaqa annerusumik forsvari aamma annerusumik qanoq eqqartorparput, qanoq inissisimasoqarsinnaanersoq, taakku annerusumik oqaluuserivagut taavalu presserisarnerit iluatsinneruagut anden halvlegimi taakku pressi kampimut pulalluariaratta suunuku annikitsuararsuit soorlu taakku aaqqitallakkatsigit kampi kusatsilaartutut isikkoqarpoq. Heidi Hansenip isertitsimmat qanoq misigisimavisi? Misigisimavugut pissartanngorluta. Aa, tassami. Silarput kaavittuinnanngorluni nuannaangaarput bænkimi pississaarlutalu, eqitaarlutalu. Nilliangaarput taartingajappungaaluunniit uanga. Silarput aallartorujussuulluni imaat, imilaa. Aamma sila kiakkami taavalu haali kialluni taannartaa aamma malugusuutigeqaarput. Tassa siullerpaamik nunanut allamut unammereerpusi, sutigut ilikkagaqarfiua? Tassa uani ilikkagaqarfiuvoq soorlu siunissami innersuukkusupparput uagut. Samlingeqannginnerput assut malunnarami ullut periarfissagut sungiusaqatigiinnissamut annikitsuaraallutik. Tassani sungiusaqatigiinnissaq taavalu timikkut nukkassaarnerit, qasujaallisarnerit annertunerit taakkua piumasaqaataasinnaanissaat takorloorparput uagut. Unamminerit suli ingerlasissaapput, tassa ullaaq manna Kalaallit Nunaaqataani unammivusi. Ulluni tulliuttuni qanoq unamminissarsi isikkoqarpa? Aqagu Italiamut unammissaagut, taakkulu soorlu Polen eqqarsaatigissagutsigu ukiut kingulliit Futsal Weekimi pissartanngornikuupput. Taama qaffasitsigipput maani turneringini allaat etsinngortartuupput unammisagut. Taavalu Italia aqagu unammisassagut finalernikuupput Polenimut nummer 2-nngorlutik. Taava uku puljemi puljaqatigut tassami qaffasittorujussuusut takuneqarsinnaavoq, taava uagut aatsaat misileerngaarluta finalernikut tamarmik puljaqatigalugit. Taannartaa uggornalaarpoq kisianni aqagu aamma misileqqissaarput, taava naluallarparput pingajuat kampi kikkunnuussanerluta. Ilikkagaqarfissatullu isigivarsi. Ja. Ja. Uku immaqa aamma timikkut nerisatigut tamakku paasiartorpagut aamma qanoq sunniuteqartarnersut timimut. Immaqalu aamma konditionit, taavalu arnat oqarneratuut samlingit, taanna samlinginnikuunerput malunnarnermik ullut marluk tamaaniikkatta træneqatigiippallalaarpugut. Futsal eqqartugassarpassuugamik, systemit, forsvarit, angribertarnerit, frisparkit, indsparkit, målkast, sorpassuugami imaqarsuaarami futsali. Taamaammat ullut marluk taanna atorluarparput kisianni tassa ilikkagaqarfissatut uanga isigivara aamma Kalaallit Nunaannukarnissatsinni qilanaarpugut allanut tassami takutinnissaa suunuku aamma pingaarutillit futsalertartuuniaraanni. Taamatut. Laila Platou aamma Arnaq Borup Egede, aqagu Italiamut unammilluarisi, qujanarlu apersorsinnaagassi. Uagut qujanaq. Qujanaq. Sammisamut allarluinnarmut saasaagut. Maannami sammissavarput Inatsisartut nersornaasiisarneri. Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen, tamassa. Qujan. Inatsisartut siulittaasuuvutit, nersornaasiinernut illit qanoq attuumassuteqarpit? Tassa innuttaasut kikkulluunniit nersornaasiinissamut innersuussisinnaasaramik. Aamma taamaattoq innersuussissutinik arlalinnik tigusaqartarpugut. Taava ukiut tamaasa innersuussat taakku misissuataartarpagut taavalu siulittaasoqarfimmi, Inatsisartut siulittaasoqarfianni ataatsimiinnermi aalajangertarpagut kikkut ukioq manna tunineqassanersut. Tassalu massakkut taamaalioqqammerpugut aamma. Soorlu kikkut siunnersuutigineqakkujuttarpat? Assigiinngitsorujussuupput. Qujanartumik tassa innuttaasut assigiinngitsunik nassiussisarput, qujanartumillu aamma sineriak tamakkerlugu nassiussisoqartarluni. Taamaammat amerlasoorpassuit akornanni tassa toqqaasariaqartarpugut aalajangersimasunik. Qassit missaatigisarpisigit? Assigiinngittarput, ilaanni ukiumut quliusinnaapput, ilaanni ikinnerusinnaapput, ilaanni aamma amerlanerusinnaasarput. Nunarsuaq tamakkerlugu tassa nalinginnaavoq politikerit nersornaasiisarneri. Nunatsinni qanga aallartippa? Tassa taanna aallartissimavoq 1989-imi. Taamanikkut namminersornerulerneq ukiuni qulinngortorsiornerani tassunga atatillugu tassa taanna aalajangertoqarsimavoq taamatut nersornaasiisarniarluni. Nersornaatit suuppat? Tassa nersornaatit ukua imaattut, ataatsit kuultiupput taavalu aamma ilai sølviullutik, tassa taakkua pigisarivagut, aajuna kuultinuivoq taavalu aamma sølvitaqarluni. Tassa taakku assigiinngitsut marluk agguaattarpagut. Tassa oqaluttuarisinnaaviuk immaqa kuultimik aallartikkutta? Tassami kikkut kuultimik tunineqarsinnaappat? Tassami innersuussinermi innersuussisut apeqqutaasartorujussuupput qanoq innersuussinersut. Taavalu aamma tassami una takorluussavarput ila nunarput sinnerlugu inuk nersorniagaq taamatut innersuunneqartoq nalilersorneqartarpoq. Taamaammallu aamma inuiaqatigiinnut sunniuteqarluarsimaneq aammalu annertuumik suliaqarsimasoq inuiaqatigiinnut malugineqarluarsimaneq taanna ila apeqqutaasartorujussuuvoq. Taamaammat tassa taakkunannga aalajangertariaqartarpugut sorliunersoq. Angissutsit uku assigiinngitsut marluusut? Tassa taanna imaattoq sølviullunilu kuultiunera taakku kisimi assigiinngissutigivaat. Okay. Angissutsiminnik assigiipput tamarmik? Taannartaa qulakkeeqqissaanngilara. Aap. Ja. Sølveq kuulterlu, assersuutigalugumigo sølveq kimut tunniunneqartarpa? Tassami innuttaasut ila oqarnittut nersornaamik innersuussisut taakku nalilersoriarlugit taava taakku eqqartortarparput taamatut inuiaqatigiinni sullissisimasut ingammik. Tassami innersuussinerit soorunami assigiinnginnamik, taavalu aamma tamarluinnarmik piukkunnartarlutik. Kisianni tassa nunarput tamaat isigalugu innuttaasullu tamaasa isigalugit una aamma isiginiarnartartorujussuuvoq inoqartarmat suliffeqarfimmi saniatigut suliffeqaraluarlutik kisianni inuiaqatigiinni aamma ikiuukkusuttut inuit atugaanni pitsanngorsaarusuttut aammalu nammineq piffissartik atorlugu inoqatimi peqataalluarnissaannik iliuuseqartartut ila, tamakkua qularnanngitsumik ullut tamaasa piffissaqarneq ajorpugut qujaffigissallugit. Kisianni tassa taamaattoqartillugit tassa innuttaasut innersuussisarput taavalu aamma taamatut innuttaasut sinnerlugit taamatut tunniussisinnaagaangatta aamma nuannersuusarpoq. Innuttaasut sinnerlugit aamma qujassutitut isigisaratsigit. Mimi Karlsen, tassa sapaatip akunnerata siuliani Danmarkimiipputit, dronningerput, aana assut takussavarput, dronningerput kuultimik nersornaamik tuniartorlugu. Soormita? Tassa dronningerput dronninginngorlaajugaluarluni. Kisianni ukiorpassuarni nunatsinni meeqqanut assigiinngitsunut atugarisaa pillugit suliniuteqartuartuuvoq. Maani nunatsinni suleqatiterpassuaqarpoq, aamma taakku suleqataasa ilaa qanormi taamatut nersorniarlugu aamma pivaat. Taamaammat suliarisartagaat annertuut taakku pillugit taamatut innersuunneqarpoq aamma taakkua kunngikkormiut, una dronningi Julia, prins Henrikillu aamma, taakku aamma nersornaamik peqarput, taava aamma kunnginngortoq aamma peqarluni, taavalu massakkut aamma dronningi taamatut nersornaaserneqarpoq. Tassa nunatsinni aalajangersimasorujussuarmik aammalu sunniuteqarluartorujussuarmik suliaqarnerani taamatut tunniussivugut. Tassa aallartikkatta oqaatigivat ataatsimiittarpusi, qanga kingullermik ataatsimiippisi? Ukiumullu qasseriarlutit ataatsimiittarpisi? Tassa siulittaasoqarfimmi ila ataatsimiittuartarpugut. Taamaammat aamma piareersaqaangatta, ukua innersuussutigineqarsimasut arlaleriarluta eqqartoqqaartarpagut, taavalu eqqartortuartareerlugit aatsaat inerniliartuaalertarpugut. Tassa taakkunani imaattoq. Ullut aalajangersimasut atortarpagut aamma nersornaasiinissamut immikkoortillugit. Dronninginngortoq una tassa nersornaaserneqarpoq. Tassa tassami sivisuumik aalajangerniarpisi? Immaqaluunniit sukkava? Tassami innersuunneqarnerani isumaqarpunga aamma tassani, tassami sivisoorsuunngilaq innersuunneqarneraninngaanniit. Taamaalilluni siulittaasoqarfimminngaanniit iluatsillugu aamma Danmarkimut allamik pisassaqarlugit angalanitsinni taamaalillugu aamma nersornaat tunniupparput. Inuit ilaat oqaraluarput soormi nunatsinni pippa taanna tunniukkutsigu, kisianni ila kunngikkormiut programmeqareertaramik sakkortoorujussuarmik, tassami taannalu akornusersinnaannginnatsigu, taamaammat iluarineruaat piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu imaattoq Amalienborgimi tunniunneqarnissaa, soorunami taamatut kissaatigineqarmat taamaaliorpugut. Assut takullugu nuannaarpasittorujussuuvoq, qanoq tigivaa? Ilumoorpoq nuannaartorujussuuvoq, allatulli aamma nersornaaserneqartutut qanormaa pingaartorsiutigineqarnini soorunami utoqqatsissutiginngikkaluarlugu, kisianni annertoorujussuartut isigivaa taamatut nersorneqarnini aammalu assut qujalluni. Tassami imatut oqarniarpugut soorunamiusutut isiginngilaa, ila. Okay. Taamaammallu taamatut pineqarnini assorujussuaq qujassutigalugu aamma malunnartumik oqaatsimigut iliuutsimigullu taanna takutippaa. Tassa tanngassimaarpoq. Suu aappi, suu tulluusimaarpoq assut. Ja. Taava qaqugukkut atorneqartarpat nersornaatit taakku? Tassa nersornaatit inuit namminneq pingaartorsiornerminni toqqarsinnaavaat qanoq innikkut atussallugit. Inuit ilaqarsinnaapput ilaqutariittut immaqa persuarsiornermi, imaluunniit aamma inuiaqatigiinni susoqarnerani persuarsiornermi peqataanerminni aamma atussallugit. Immaqa assersuutigisinnaavarput soorlu persuarsioraangatta erfalasulertarpugut takutinniarlugu nunaqqatitsinnut massakkut persuarsiorpugut. Aamma nersornaatit aamma taamatut atorneqarsinnaapput. Innuttaaqatitsinnut imaluunniit nunaqqatitsinnut takutinniarlugu persuarsiorpunga ullumikkut. Mimi Karlsen, nersornaasiigaangavit soorlu takusinnaasarsimassavatit tulluutut nuannaartit, qanoq ittarpat nersornaaserneqartut? Tassami soorlu nersornaaserneqartut tamarluinnarmik imatut inissisimasarput, qanormaa tuppalliutigalugu ila taama pineqarnerminni. Aamma qularnanngitsumimmi una ersittarami ila taamatut nersorniaraangatsigit, qanormaa ersertarpoq, suliaqanngikkaluarpunga nersornaaserneqarniarlunga ila taanna ersertarami. Kisianni tassa inuiaqatigiit taamatut nersorusukkaangatsigit taama iliortarpugut. Inuttut nersugarput imaluunniit aamma ilaqutariit qujamasuttorujussuusarput soorunami aamma tulluullutik. Kisianni aamma una malunnartarpoq, nunaqqatigiit aamma taamatut pineqartutut imaluunniit nersornaasikkatta aamma suleqatigisimasai aamma nersornaamik tigusisutut aamma ersertarpoq tulluuteqataasut. Illiilluni qanoq ittarpit? Tassa tulluunnartaqaaq ilaa. Aamma tassami uagut qanormaa sinerissami nunaqqatigiit tamaasa isigiuaannanngilagut ilaa arajutseqqasarpagut annertoorujussuarmik suliaqartartut. Taamaammat aamma tikikkaangatsigit taamatut pisinnaallugit, nunaqqatit sinnerlugit, qujaffigisinnaallugit, suliaqarsimanerani, malugineqarsimanerani qujassut tunniussinnaallugu tulluunnartorujussuusarput aamma tassani. Nersornaaserneqartit ukua tamatigut Nuummukartinneqartarpat? Immaqaluunniit ilisoq tamatigut ornittarpisigit? Tassa imaanniartarpoq, soorunami uanga Inatsisartut siulittaasuatut orninniartarpakka aamma una pingaartutut isigigakku, qinikkatut suliassinneqarnerput apuukkusullugu. Taamaammat siulittaasutut uanga tunniussisinnaavunga imaluunniit Inatsisartoqarfiup siulittaasoqarfiani aamma ilaasortat aamma taakku tunniussisinnaasarput. Kisianni aamma ajornartuuvikkaangatta imissutigisinnaasarparput allamut tunniutequllugu. Assersuutigiinnarlugu ukioq angallanneq ajornarluinnaqqissaarmat periarfissat assigiinngitsut misissoqattaarnikuugaluarlugit naggataatigut imaalisariaqarsimavugut imaat najuutinngikkaluarluta internettikkut immitsinnut isigaluta nersornaasiilluta. Aamma taanna iluatsilluartorujussuuvoq isumaami ilaa nersornaasiinerup taassuma apuuppoq kisianni tassa nuannernerpaasarpoq nammineq tikillugit inuit qanimut ilagalugit tunniussineq. Illiilluni aamma nuannertarsimassooq. Ilaana nuannersorsuusarpoq. Ukiumut qassit tunineqartarpat? Tassa ukiumut kuulti ataaseq tunniuttarparput ukiumut. Taavalu sølvi tallimat. Tassalu tassami sineriak tamakkerlugu innersuussisoqartarmat soorunami taakkua taamatut anguniarsarisarpagut. Tassa uku nersornaatit maangaleravit nassaqqusigaluarpugut. Kisianni anninneqarsinnaanngillat. Tassa eriagisassaapput. Suu, tassami eriagisassaapput, ilaa aamma erlinnartuutitut innimigisassatut aamma isigineqarput, taamaammat imaaliinnarlugit anninneqarneq ajorput. Uanga aatsaat tunniussileraangama aamma aatsaat attortarpakka, ilaa. Tassami pingaartorsiutaapput, taanna aamma isumaqarpunga malugilluarneqartartoq. Tassa nunani allani nersornaatisisimasut toqugaangata utertinneqartarput. Nunatsinnimi? Nunatsinni imaappoq una imaat kuultiusoq, tassa taanna utertinneqartussaavoq, nersornaaserneqartoq toqukkut peeruppat. Kisianni ukua sølviusut tassa ilaqutaassasut tigummisinnaavaat. Taava tassa qaammat una naappat kunngi dronninginngortorlu nunatsinnukartussaapput. Juulillu sisamaanni Nuummiissallutit. Naatsorsuutigissavarput immaqa atissagaat. Tassami taamaalluarsinnaavoq soorunami tassa aatsaannguaq oqarnittut inuit namminneq aalajangertassavaat qanoq innikkut atussanerlugit. Nammineq persuarsiornerminni atussanerlugit. Tassa takujumaarparput. Mimi Karlsen, qujanarujussuaq maanga aggerlutit nassuiaajartorsinnaagavit, imaallaat aamma paasisaqarpugut, aammalu paasillugu annissiinnarneqarsinnaagit. Suu, tassa taamaappoq. Ja, suu. Aap. Ja. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Eqqaamallugu una Illeq aallakaatitarput immiussaammat. Taamaammat Tippu aliasoqatit nittartagaatigut maannakkorpiaq allaqateqartoq malinnaavigineqarsinnaavoq immaqaluunniit apeqqutissaqaraanni apeqquteqartoqarsinnaalluni. Kingumut eqqaaqqissavara Tusaannga telefonia 80 11 80 ammammat. Sisamanngorpat Illeq aallakaatilerutsigu isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.